Kāre anō kia kitea he morehu e ora ana i Whakaari, whai muri iho i te hūtanga ake o tērā puia i te rua karaka i te ahiahi inanahi. He mōrearea tonu hoki kia haere ngā ratonga ohotata ki reira. Heoi, anei rā ngā kōrero o te wā e mōhio ana mātou. 47 tāngata i runga i te moutere o Whakaari i te wā i hū ai, tokorima kua mate i taua hūtanga. Tokowaru kei runga tonu i te moutere, engari he ai ki ngā ratonga ohotata, kei te kimi tūpāpaku rātou ināianei, kāre rātou i te kimi morehu. 31 tāngata kei roto i ngā hōhipera o Te Ika a Māui, tokomaha o rātou he kino te weranga o te kiri, tokotoru kua tukuna kia puta i te hōhipera, koirā ngā mea kāri pērā rawa te kino o te tūrorotanga. Nō reira, me whakawhiti atu tātou ki tā tātou tangata kei Whakatāne ināianei, Koia tērā ko Rapaera Tāwhai, tā tātou kaikawe kōrero i te rohe o Te Waiariki. Rapaera, kei a koe. Ae Scotty, i tēnei wā e kōrero tahi ana ngā pirihimana me ngā mātanga kaipūtaiao kia mōhio ai rātou āhea rātou e āhei te hoki atu ki te moutere i tēnei wā tonu nei. Hei tā rātou he mōrearea rawa te hoki atu ki reira. Nā, i, i tēnei ata tonu nei i hui tahi ai ngā whānau, ā, otirā, ā, te iwi o Ngāti Awa ki te marae o Te Mānuka Tūtahi, ki reira hui tahi ai, noho tahi ai, karakia tahi ai kia tau ai a wairua, kia tau ai hoki a ngākau. Nā, i kōrero hoki ahau ki te toihau o Ngāti Awa, a Paul Quinn, ā, mō te take nei, Ā, hei tāna e noho nā Hinapōuri tonu ana i tēnei parekura nui. As you would expect, it's a great tragedy and a shock to us all, um, and uh, we've had a, a, a lovely um, uh, hui in terms of um, reflections and a little service, and um, hopefully that uh, has provided some uh, um, uh, spiritual uh, support uh, for them. We've uh, uh, got uh, staff and um, um, manuhiri and the wider whānau on our minds at this time. Rupaira e tino kite ana, e tino rongo ana hoki i te pouritanga me te kino o te mamae e ngau ana i a Paul Quinn, me te aha i te āhua nei tokorua ngā kaimahi o Ngāti Awa kua mate, neha. Āe, ko Hayden Marshall Inman tētahi i kīia nei i te ata kua mate, ā, ko tērā atu ko Tīpene Māngi, he 23 te pakeke nō Te Whānau a Apanui, ko ia tētahi o te tokowaru tāngata kāre anō kia kitea. Nā, ahakoa ngā kōrero a ngā pirihimana e kīia nei, ā, kāre i kitea ētahi e ora tonu ana i runga i te moutere, i kōrero au ki ngā kōkā, ā, ki ngā whāea o Tīpene Māngi, ā, i tēnei rā tonu nei e noho, ā, e whakapono tonu nei, e noho whakaaro pai ana, ā, mō tā rātou tama. Hard case, can sing, um. Very talented. Very talented boy, very talented. So if he was um not, it's no surprise he, I didn't know he was working on the, the boat, White Island Tours, but that'll be right, you know, can get on with anybody, just, yeah. He's a very Awesome, gifted awesome young kid, man. yeah. Yeah. Whānau mokemoke at the moment, um, we're thinking of all the families out there and thinking about our, our iramutu, um, Tipene. Um, we're all hopeful, still hopeful at the moment is what we're thinking about. Rupaera, he wā uaua, he wā whakamātautau nui tēnei mō Ngāti Awa, engari, ahakoa tērā, kei te āwhina tonu rātou i ngā pirihimana, i te hapori, i ngā whānau, i a wai ake, i a wai ake, nē rā? Scotty, e tino kitea ana te noho tahitanga, te whakakotahinga, te tāwharautanga o Ngāti Awa, otirā te hapori o Whakatāne whānui, ā, ki te āwhina i ngā whānau nei, ā, i ngā whānau e haere tawhiti mai ana, i ngā whānau e noho tata ana anō hoki. Nā, ko te Whare Wānanga o Awanuiārangi anō tērā kua tuwhera i ōna tatau, ā, ki ngā whānau e haere tawhiti mai ana, ki reira moea ai te pō, ki reira āwhina ai, ki reira kai ai pea, ā, i tua atu i a rātou ko te marae tonu o Te Mānuka Tūtahi kua tuwhera anō hoki ōna tatau ki ēnei whānau, otirā ki ngā kaimahi whānui, ko ngā pirihimana o tawhiti anō ērā e taea ai te noho ki ēnei, ki ēnei wāhi. Heoi, ā, e mōhio tonu ana, e kōrero ana te Kaunihera o Whakatāne ki ēnei o ngā whānau, otirā ki ēnei o ngā kaimahi, kia kitea ki hea ai, ā, noho ai rātou. Rapaera, e ai ki ngā kōrero, ko te nuinga o ngā tāngata i runga i a Whakaari i te wā o te hūtanga, he tūruhi nō tāwāhi. Kua rongo kōrero koe i ngā whānau o ērā tūruhi, o, o te hunga nō tāwāhi, kua rongo kōrero koe i ō rātou whānau? Āe Scotty, te nuinga o rātou nō tāwāhi, ā, kua rongo kōrero anō hoki ahau, kua kōrero hoki au ki te Tāhuhu Rangapū o Te Whare Wānanga o Awanuiārangi. Hei tāna, ā, kei te kōrero ēnei o ngā whānau ki te kaunihera hei te pō nei tau mai ai te nuinga ki roto o Whakatāne, ā, ka mutu, ā muri i tērā, ka mōhio ai rātou ki hea rātou noho ai. Nō reira, ahakoa e haere mai ana, e haere wawa, wawata mai ana rātou ki konei e whakapono ana ki ō rātou whānau, kāre anō kia kitea pea i runga i te moutere. Ko te mea nui ka kitea rā te manaakitanga o Ngāti Awa whānui o te, o te rohe nei o Whakatāne whānui i a rātou ka tae mai ana ki konei. Scotty. Rawe Rapaera, rawe rawa atu, kei whea kē mai te pai o whakamārama i tēnei ahiahi e hoa, e mihi ana ki a koe i te pakari o te tū mai, te pakari o te tuku whakamārama mai, ahakoa ngā uauatanga hārukiruki o te wā. Nō reira Rapaera, tēnei ka mihi ki a koe, tēnā rā koe e te rangatira, e te hoa.